Halo, assalamualaikum, welcome to my channel. Teman-teman, nih Desti Hoki 123 udah keringatan. Jemur dulu tuh. Di pinggir sawah ada lapangan poli RT kita, RT 03. Jadi aku tuh udah kangen. Makanya aku pengen muter-muter sini sambil jalan. Ih. Tuh. Enak kayaknya, panas. Berjemur dulu teman-teman. Apa kabar semuanya? Semoga dalam keadaan sehat walafiat ya. Sehat semua ya teman-teman ya. Aku turun berat dari 61 ke 5 kilo guys. Ini udah mulai keringatan. Insya Allah. Aku nggak bawa tripod tadi. Berjemur. Salah aku juga karena jatuh cinta. Insan sepertimu seanggun bidadari. Harusnya aku nggak apa lagunya. Aku berjemur teman-teman ya. Nggak bisa nangkap. Bisa nggak sih? Melihat sawah. Wow. Aku udah gerah. Cepet ya di sini ya gerahnya ya. Berjemur teman-teman. Melihat sawah di sebelah sana itu. Coba lihat ke belakang. Ini habis panen teman-teman. Wow. Aku udah mulai keringatan. Apa kabar bunda-bunda semua? Sedang apa? Sedang masakkah? Tonton video aku terus ya. Jangan bosan-bosan nonton video aku, biar aku makin semangat lagi bikin videonya. Ini badan udah pemulihan tapi masih bindeng teman-teman. Jadi aku berjemur. Itu lagi ada panen juga di depan aku sana tuh, sawah situ tuh. Ini masih panen. Ya, mataharinya enak banget ini teman-teman. Tapi ada yang bakar jerami ya. Udah mulai keringatan. Aku orangnya nggak bisa keringatan ya, risih. Tuh. Aku puter ya.
jemur, Pak. Itu nggak copot itu. Iya, takut copot nggak? Itu bener. Astagfirullahaladzim, kaget. Emang itu bisa kok dimasukin ke situ? Nggak bisa, Bun? Nggak bisa. Oh, tambahin lagi. Tarik rapi aja, tambahin. Berjemur. Anget badan, enak banget nih. Badannya terasa hangat. Itu aku lihat burung apa itu ya. Oh, kucing. Sendiri berjemur di lapangan voli. Di pinggir lapangan voli ini teman-teman ada sawah. Terus di sebelah sananya lagi itu agak jauh ada TPU. Jadi nih aku enakan nih. Sini ada kali teman-teman. Sanglah berjemur dulu lah. Tuh ada kebun pisang, sawah, dan di sana juga udah kayaknya orang mulai mau nyawa lagi. Udah bulan. Ini arah ke makam teman-teman. Masih berjemur biar anget teman-teman. Biar anget, tangannya anget ya. Salahku juga karena jatuh cinta. Insan sepertimu seanggun bidadari. Seharusnya aku cerminkan diriku. Sabar dan sabar. Semoga lekas sembuh. Tirus jadinya. Ya 5 kilo teman-teman. Aduh, batuk pilek 5 kilo turun. Tahu ini kenapa? Tak berjemur terus ya. Gendi sudah sekolah, Bu? Udah ya? Di dekat Regensi sana sekolahnya. Oh, jauh ya? Tahu tuh namanya. Itu Fitri Ania. Bukan swasta.
negeri. Negeri. Dekat Regensi sana, Bu. Masuk ke dalam lagi. Wanasari. Ah, Hmm, jauh banget. negeri. Negeri. Dekat Regensi, masuk Regensi 1. Oh, yang dekat itu bidan itu ya. Oh iya ya. Bidan Eva ya. Tahu bidan apa tuh saya lupa. Yang dekat kolam renang bukan? Iya. Iya. Jauh banget sana. Mau nganter sih pulang. Kan Emi Aroma dekat sini. Swasta tapi. Nah, kalau mau 01 juga ada kan. Iya, 01 depan juga ada.